etu video bana toh loge ekta issue karne moi etu video bana ase. So moi Tokhu Emong la video upload kurise, tate moi Wokha te jana celebrate kurise, Tokhu Emong toh etu la video upload kurise. Ena hoile toh moi ekta notice paise, Lotha Hoho, on behalf of Lotha Hoho, loge moi notice paise ki etu video toh delete kuri 15 la age te, no? Moi la response la opor te. Hello viewers, apni khan ke welcome kuri ase moi la channel te, aru moi ekta video ani ase, etu toh bishi hoine social media te viral hoine ase, aru apni khan sabole paribo etu video toh. So Robin Naga la ase, aru tai bishi bhal YouTuber ase, sob manu jani thakibo tai ke. Aru tai sir toh ekta etu festival te jaina thakise etu Wokha te, aru etu toh Tokhu Emong la ase, aru etu Lotha organizer paisa etu program rakhila thakise tate. Etu karne sir toh tai jaina celebration te video capture kurila thakise. Aru tate etu tai video capture kura time te etu tai kunba golti tate pala ase na ki tate, etu karne etu Lotha organization para koa toh insult kurila hoise koina ase koina. Aru etu toh deputation nahoi koina. Aru etu Tokhu Emong la toh apni khan etu hunia pabole pai the, apni khan moi etu photos dikhai dibo. Aru etu toh rowdy sides of the making ase. Lotha etu organization para. Video bana toh loge ekta issue karne moi etu video bana ase. So moi Tokhu Emong la video upload kurise, tate moi Wokha te jana celebrate kurise, Tokhu Emong toh etu la video upload kurise. Ena hoile toh moi ekta notice paise, Lotha Hoho, on behalf of Lotha Hoho, loge moi notice paise ki etu video toh delete kuri 15 la age te, nohole toh moi la response la opor te action lobo, tahan ena koina thakise. Toh tahan koa toh etu toh rowdy behavior khan, matlab, etu ni rang kurina hala kura na he koa ase la, etu khan bi capture kurina rakhise ena koina koi thakise. Toh moi etu toh tahan ki response dibole kura nai, tahan koise ki, ene moi last part te purdo, age toh ki ki thakise etu ase toh, "The Lotha Hoho therefore hereby bans the video and asks the producer, the Roving Naga responsible for producing what happened at Tokhu Emong, to immediately remove the video from all medias within 3 days, latest by 15th November 2024, to identify himself, herself, themselves to the viewers. The Lotha Hoho will take suitable follow-up action depending on the response of the producer concerned, the Roving Naga." Etu Lotha organization para khushi panai kene etu toh tai koise ki etu toh video toh delete kuri dibina etu 15 November te, or nahoile toh action lobo koina ena janai di ase. So Robin ke apni khan ju hunibole pai thakibo etu YouTube channel te, kote kote hoile bi social media te. Apni khan ke kobole mane kya toh enika toh nahobo lage, apni khan etu khan toh bhal pa loina solution kurina etu khan faisla kuribo lage aru enika thakibo lage. Kintu sob manu karne kunba kunba jaga te galti hoi thake, ki karne thaki thake, to tai ki galti kurise, to apni khan etu bishi video te saina apni khan janibole paribo. To hobole pare, tate galti hobole pare, baki janibole napai na ase. To apni khan sob manu janibo etu video, taila video sa piche te etu taila etu channel te jaina sabole paribo, Robin Naga la toh. Aru tate tai bishi bhal pa tai kotha koi dia ase, apni khan sabole paribo. Aru etu tai galti hola bi tai tate bhal pa kotha pa samjhai dia ase, sabole paribo. To bishi manu najane to etu kila ase koina, to etu to forest festival la ase, or tahan etu every November te tahan manai thake etu festival te first week te. To iman tak ase moi la video, apni khan khushi paile moi la video ke please like aru subscribe kuri dibi. Aru moi imane khobor pai na thaki karne moi iman share kuri ase, aru apni khan janise koile to apni khan YouTube te jaina sabole paribo. Etu ajikali bishi social media te sabole pai ase. So Robin la kotha to, to iman tak ase moi la video to. To apni khan paile etu video to share kuri dibi.